Ilitum Duarbagori APHLC IT cell atum aphan, je Kensing Engti alangli itum aphan nangpulo je alangli Duarbagori APHLC IT cell atum ke ami ta chini, aphu ta chini. Sitame alangli along kedunvek atumsi alangliphan ke labangso alam thanlo je lakh isi atangka hadak pen chovanetlo pu thanveklo. Sitame labangso media atum karju ahut ke labangso alam ke ahok kali lapen ami ta nangchini un-e, aphu ta nangchini un-e pusi Duarbagori APHLC IT cell atum aphan kipu. Lapen IT cell pu kopi a-meaning lo, nangli ahin pen than paklar tha Karbi Anglong arat atum aphan. To kardom, nangliphan la nangkarju apot chorolo, lasi IT cell pu kopi aphansi pudam ma pute lake, ilitum along ke IT cell pute ilitum kechinidam nangji ke information technology a-cell lo. A-cell mane pilo pute a-committee lo ba body lo. Lasi information pute kopilo, ilitum ke ajat setame kerip do, birta ta ke-en do, lapen ke kepachini. Birta ke-en do lapen kepachini dun abo a-committee lo ba body lo. Lason aphansi IT cell pulo. Lasi IT cell ke ene nelitum alang abang nangchinidunde tahai. Ko alang o people lo pute alang ahokpet abang ke APHLC amonit kalidelang mate. Laso apotsi alang nangchinidunde tahai. Lasi IT cell ke nelitum APHLC atum abang ke ladak training do. Training ta chipilo, training chipi pensi ladak nelitum I card dolo. Lake isi kopilo pute isi a-company along punon, ba isi a-party along sitame lake isi a-media lo ba isi a-committee lo lake. Lake ko-an ma IT cell pute hala reporter atum ateng sitame latum sitame birta ripdunlo ba ripdun un. Lasi nahok along sitame lahai ke ilitum abang ke akehingno aphan le keklem le IT cell ke. Ahokpet aphansi keklemji aphansi IT cell pu nelitum sitame chibilo, ba BJP atum ta chibilo. Ba concept ke kopilo pute media ateng lo IT cell ke. Laso apotsi a-power ta laso ateng lo. Lasi Kensing Engti chinine tahai pu laso apot abang ke, je IT cell pima pu abang ke. Lasi lahai kechipu abang ke, ami aphu chinine pu abang ke. Methang abang ke ami aphu chinidundelo, alam abang ke. Laso apotsi alang abang ke IT cell aphan sitame la pa-viral tap pukoklo. Kepa-viral kali ahok alam pute ladak abang ke social media, people lo social media ke. IT cell pilo, kepachethang ke. De pachethang the pute ante lahai abang ke IT cell pura chipunelo. Media atum sang lo, kopilo pute atok ano abirta chala mane van pen rat aphan keduk kesung laso social media chatai along kepaklang ba kepi, kepatheklong, kepachini aphansi lake social media chatai ke itum ke-enlo, ba itum IT cell setame ilitum kechi-en nanglo ke ante. Lasi alang pini ladak pen damjuilo, alang abang ke APHLC against si vangrepo, ba APHLC against si ningjerepo, kalili kalanglang ta bokrepo, purepo, ningjerepo, la abang ke kali, aron pensi ningje chot nangji, badu setame. Kechokche along ahok, hilidun nangji, pudun nangji, pudundak nangji, hili hai nangji. Setame, kalili kalanglang apot chokchok je pusi alang hilidun tavre, kipudun tavre, jongdun tavre abang chokche. Lasi aron pensi dam nangji. Lasi social media along abang ke thekser, techok, thekthedet pute lake methang si murpa jut ke, methang si chitherak nangkokji. Lasi kevangjilang setame lason abang aphan a-proof dolor pensi kepaklanglo pu abang alangli chimatha pame nangji. Nephan a-proof dokok, ba proof nanglonglok si, laso abirta ke kepaklanglo, ba kepachinilo pu abang ke, alangli methang kechini kenangsot pusi neli pachinilo. Lapen aparta ako dothulang alangli kaningje je Jiten Phangcho ke alangli ke monit atum aphan kosonlo kapasungji aphansi lahai video kepa-viral thap lapen ke kipi thap pu alangli kaningje do labang. Tangte labang la prekjam prekjam video alangli kipi ante kepaheno aphan ma, tangte kepame aphan lo alangli. Tangte alang kepasunglok pusi alangli ningjelo, je Jiten Phangcho ke kepasunglok aphansi keklem pu. Ante ladak alangli dak keklem pen Jiten Phangcho IT cell la nelitum APHLC IT cell pen joine si komane jail kedam nang dolo ma, komane aphan me kethap dolo ma, Mante komane adai kitu ason dolo. Labang alang paklang nang la. Je ke monit atum aphan kepasung lok pute. Je Jiten Phangcho IT cell pen ajoine si komane abang jail dam nangkoklo. Komane abang aphan police arrest detlo. Komane abang ke adai tu nangkoklo. Komane aphan ke mei thap tholo. Komane abang ke areng sodaklo pu jongsi do pute labang ke kepasung pu jongdun me. Sitame pini abang ke kopilo, laso IT cell pen ajoine komane jail kedam ta avelang. Komane areng so puta avelang. Komane ketherak nang puta avelang. Konane si meeting doi chenlo puta avelang. Konane si turelo, adai tu nangkok puta avelang. Ante kopilo ante ladak. Ba komane ke loss dunlolo. Konane atangka loss dunlolo. Ba kopine ingbodundetlo pu dolo mante. Avelang ke. Ba laso ajoine si chechok chethenglo pu dolo mante. Avedetlang ke ante. Kopilo ante kesung ke ante. Lasi alangphan alangtum abang ke kopilo pute. Pini alang ajoine si, IT cell nelitum kebi ajoine si. Pini kaprek kaprek state atum pen sitame pini ilitum APHLC along. Ilitum kedamtang sitame ilitum theklonglo. Shillong pen puno, ha Sonitpur pen puno sitame heloving heloving Karbi Anglong pen angtan amonit atum ta APHLC atum keklem mesen. Ba la IT cell keklem mesen pu ajoine si. Ladak alanglitum phone nangkolo nangchingkilo. Alanglitum nangcherap nangchetongdunlo. Ante bang nangcherap nangchetongdun bang bidi sere nangpidun. Ladak a social me, ladak IT cell a platform along, ladak media a platform along, ante la kehingno aphan mante. Je Karbi Anglong atum aphan matha pameno, Hemprek aphan ta matha pameno, khei cheraino, longri longpa cheraino pu lahai nang, ning isi donnoi pu nangpudun. Ante lahai social media chatai pen, la IT cell ajoine pen si bang. Ko-an ne heloving heloving belek belek state atum sitame bang bidi sere nangpidunlo, nangparidunlo, nangthan nangmumdunlo, ante la kesunglo mante. Labang chini nanglang lang ma. Ini lapu nangjongdun tap ra kehingno dagi. Lasi lahai abang ke chini-et pensi monit atum aphan abang ke jongdun nangji, akeme ta jongdun nangji, kehingno sita jongdun nangji. Sitame ladak abang ke non kedamtang an abang ke penap penapdik abang neli chinine. Sitame kedamtang an abang ke mesen angthek si theklonglang apotsi lahai abang ke hingno pu nangjongdun ke chokche. Neli ahin pen pachini.